Pastor Solomon Onyonka Mowasta Nkorandia Sekansa Ekurupwanga Nyagancha PAG Church Libo basi gondwete kuruense moya Nyakoe sub-county ande yeso n'umutori bw'obugima bwane bongane tigo bw'okwanaiga kurwasiga tabuge kurupanga ya Tito isato basoma 13 igebo kwananga tiga abantu baito leorokererie bokonya ase oremerubore na esababu ekogerana kwana ringaneri umwaka uyo iga o 2020 n'umwaka towena takorengereria komenta asobogima bwaito no komenta weikororenga kwa mentire amangana abuke moika weikororenga kwa mentire amangana ake achibesa weikororenga kwa mentire amangana echimbu chingiya weikorore kwa mentire abasani bande asokomenta ayo negere unyare kogenderra na indunyare koimuka abasani ba mentete amangana ayo n'abasani bare kurukubabo Daniel na mentete abasani abange asengencho amwirugete omanene na indekageranga akaimuka ono wanda gutakere asumwa koyoiga obumwako bwo komenta bwo kororanga kwarura asikwarenge wachirase na inde asegento kende ekejia asobogi moboiga kororanga kwarura asikwarure na inde waikire asigente keya negere obogima bwao bonchorerie n'obogima bwe family yao n'obogima bw'abantu bari barabasani bao negere nonyanense emanyenga ekene nyasaere na wanchete asaya masinini nasangira munainwe kondagete kubatebya ngoyo n'umwaka bwokororanga weika asobogima bwao kwa mentire Nehemia nigarigireti umwaka oyo magatebanga ninganetie karu yo manene nyare gochencha wedra so gochencha kwaye wokageranga Jerusalem ega unchoreria bantu bande bonse ba gerire ogonchoreria kwabeire baseseniwe naende bakinire naende bagerire obanene bwanyisae bwarorekanira sense asaya masinini ngongane tugosabira umwaka oyo nyara kuba umwaka bwo morembe naende umwaka bw'ebisyo umwaka bwo komenteka tigango tusabe nakoba kiro monene nyasaye mbiya monasinga nchiyo motegereri uriyo ntegereira asamangana ya makena sangira monere tiga asesenibwe naende ebwobuya bokorwa sekero kyao kyobonene umwaka oyobe umwaka bwo komenteka asobogima bwaye n'umwaka oyobe umwaka bwo gusesenia asobogima bwakira omuntu ekiagerekero dokoligererianga ekene twamentekire nekero togo gwekeya sobosibwao na koiroka elieta lyao lichenu biyamone kiagera obosera bwao buranyare kororekana se mwanya abantu asaba Kenya nase aba Afrika nasaba aba Amerika nase aba Australia nase abantu kurubongeresa nechinsemo ao chiense nasasi mireli yetalia mwanene nyasaye ikiara kwa iguru wasaba kwane na inde kwaretiro bosera asabantu bao wetraseretara Yesu yoromotori amen.